Chicas, chicas, mirad qué sitio tan bonito. Yo creo que podríamos acampar aquí. Ay, me encanta la naturaleza. Pero chicas, salid ya. ¡Hala! Pero qué sitio tan bonito has encontrado. ¡Qué ganas tengo de acampar! Ay, ¿ya hemos llegado? La verdad es que a mí esto de venir a acampar al bosque me apetecía cero patatero. Pero es que Phoebe insistió tanto que cualquiera le decía que no. Oye, Cherry, ¿quieres venir conmigo y buscamos madera? Por supuestísimamente que sí, Phoebe. Anda, mira si Max también quiere venir. Chicas, ¿os encargáis vosotras de la piscina? Ay, sí, yo ya estoy preparada. Jeje, no, Nora, me refiero a que montéis la piscina, si no, ¿cómo te vas a bañar? Oh, vaya, pues eso sí que da pereza. No te preocupes, Nora, yo te ayudo. Mira, Cherry, nos ha quedado la hoguera perfecta. Ay, Phoebe, qué ganas tengo de que sea de noche. Mira, me he traído la guitarra. Oh, oh. Vamos a ver qué están haciendo las chicas. Bueno, Nora, ¿qué? ¿Has encontrado algo? Pues sí, Chloe, pero es que el río más cercano está a 5 kilómetros. Pues vaya faena. ¡Hey, chicas! ¿Qué pasa? Phoebe, que no vamos a poder llenar la piscina de agua. Es que el río más cercano está súper lejos. Jejeje, sin problemas, que de eso me encargo yo luego. ¡Hey, Max! ¿Pero qué es lo que te pasa? ¡Anda! ¡Pero si te has hecho un amiguito! Oye, Max, no le gruñas, que seguro que tiene hambre, pobrecito. Después te vamos a dar algo de comer, ¿vale, bonito? Pues chicas, vamos a empezar a hacer la cena. Oh no, Huesito se ha ido con los humanos. Oh no! Hey, ¿qué es lo que pasa? Huesitos, que se ha ido con los humanos, ¿ahora qué hacemos? Vamos a esperar que sea de noche y lo cogemos, ¿vale? Vale. Chicas, huele de maravilla. ¡Oh, qué hambre tengo! No seáis impacientes, ya queda poco. Que sí, que para ti también hay, pequeñín. ¡Ah, qué bien huele! ¡Ey, pero qué hacéis aquí! Es que olía muy bien y tenemos mucha hambre. Sí, yo quiero comer un filetito de eso que están haciendo. Que no nos pueden ver los humanos, que nos van a comer. Oye, ¿dónde está Lobby? Oh. ¡Fuera, Chucho! ¡Fuera! ¿Eh? ¡Ese es Max! ¡Max! ¿Pero Max, qué te pasa? ¡Fuera, Chucho! ¡Ay, no! Creo que hay alguien ahí escondido. ¡Uy, qué miedito, eh! ¡Ay, Phoebe, tengo mucho miedo! ¡Yo también, Cherry! ¡Ey, tenemos que hacer algo! ¡O se van a comer a Lobby! ¡Ay, no, chicas! ¡Mirad! ¡Ahora hay más! ¡Son monstruos! ¡Fuera de este bosque! Sí, largaros. Venga, fuera. Ay, ojalá Huesitos esté bien. Ay, no, Phoebe. Se van a comer a Max. De eso nada, chicas. Vamos a transformarnos. Chloe, transformación. ¡Bien! Phoebe, transformación. ¡Bien! Nora, transformación. ¡Viva! Cherry, transformación. Hello. Ahora ya nos estáis devolviendo a nuestro perrito. ¿Qué? Pero vaya morro que tenéis. ¿Y nuestro perro qué? Ay, ¿qué ha dicho? ¿Que es su perro? Ay, no, que nos van a quitar a Max. No os atreváis a quitarnos a nuestro perro. ¡Au! Oye, que se duele un poquito, ¿eh? A ver, chicas, que nosotros no os queremos quitar a vuestro perro. Solo hemos venido buscando al nuestro y os lo habéis comido.
¿Pero qué dices? ¿Cómo vamos a comernos un perro? ¡Que somos superheroínas! Sí, os lo habéis comido. Los humanos tenéis la fama de comer perritos calientes. ¡Ah! ¿Dónde están mis huesitos? Que no, si los perritos calientes son un bocadillo de salchicha, que le llamamos así, perritos calientes, o hot dogs. Si eso es cierto, ¿dónde está huesitos? Mira, ahí lo tienes, delante de la barbacoa, pobrecito, qué hambre tiene. ¿Es que no le dais de comer o qué? Sí que le damos de comer, pero es que llevamos 3 días que no hemos comido ni nosotros. Chicas, ¿qué os parece si les invitamos a la barbacoa? Sí, claro que sí. Pero Nora, hay un pequeño problemilla. ¿Qué pasa, Phoebe? Pues que apenas tenemos comida para nosotras. Jejeje. Dejadle ese problema a Chloe que lo soluciona enseguida. ¡Solucionado! ¡Hala! ¿Pero cómo has hecho eso? Es que el poder de Chloe es el de la teletransportación. La muy morruda se levanta 5 minutos antes de ir al cole. ¡Ay, qué suerte tiene! Oye, ¿y todas tenéis poderes? Sí. Yo tengo aliento de fuego y hielo. Y yo tengo láser en los ojos. Ya, el tuyo ya lo he visto. Y yo tengo super fuerza. Me encantaría tener algún superpoder. Y a mí también. Chicos, la cena ya está lista. ¡Ay, qué bien con el hambre que tengo! Disculpa, dime, ¿cómo has dicho que se llama este líquido marrón oscuro? Es que me pica en la nariz y se me saltan las lágrimas cuando lo bebo. Jejeje, ese es un refresco de cola, pero bébelo despacito. Oh, pues está bueno. ¡Ey, vosotros! ¡Quietos ahora mismo! Chiquitines, que mira lo que os traje. ¡Wow! ¡Oh, qué rica estaba la cena! Sí, estaba todo tan delicioso. Oh, yo he comido demasiado, no puedo más. Ay, al final no hemos llenado la piscina de agua. Oh, el río más cercano está muy lejos. Sin problema, con mi aliento de hielo y fuego haré agua en un momentito. Pero ya mañana, ¿vale? Que tengo la tripa llena y no me puedo ni mover. Oye, ¿dónde está Cherry? Estoy aquí, chicos. Es que fui a por mi guitarra. Vamos a cantar un ratito. Oh. ¿Estáis preparados? Ay, yo me iría corriendo, pero es que no me puedo mover. El árbol de la montaña. ¡Wey-ao! El árbol de la montaña. ¡Venga, todos juntos! ¡Ah! ¿Qué es eso? Pues según Cherry, eso es música. Pues entonces a mí no gustar música. Ese árbol tiene un brote. ¡Ay, que brote! ¡Ay, que brote, bello brote! ¡Au! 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 ¡Vamos, todos juntos! Ay, no sé por qué, pero me tiemblan hasta los huesos. Y a mí también. ¡Ay! Es que Cherry canta fatal, chicos. Ese brote, bello brote, ay, amor de brote, el árbol de la montaña. Creo que al final para llenar la piscina no tendré que usar mi aliento de hielo y fuego. Seguro que esta noche llueve. Hola party amiguis, hoy os traigo la nueva caravana de Pinipón que me parece súper alucinante. Mirad cómo se abre y menuda fiesta que podemos hacer aquí con nuestras Pinipón. Trae una piscina, también trae luces, incluso luces en la piscina, chicos. Un montón de accesorios y mirad qué literas tan chulas. Pues aquí está todo lo que viene en la caja. Vamos a empezar a sacar todo. Mami, ¿qué estás haciendo? ¡Ah! ¡Hola, Alicia! Hola. Pues voy a empezar a montar la nueva caravana de Pinipón. Pues yo me apunto, que me encanta Pinipón. ¿Me vas a ayudar? Sí. Vale. Me encargo yo de sacar primero todo esto. ¿Vale?
Vale. Y ahora empezamos a montar. Tiene muy buena pinta, Alicia, esta caravana, ¿eh? Sí. ¡Mira Vale. qué chulada! Ya sacarlo todo, chicos, y ahora os lo enseñamos bien. Pues vienen estos cartoncitos, que ahora veremos a ver dónde se pone. Vienen estas super A pegatinas. mí me encanta esta pegatina. Cool Caravan. Y a ver qué más viene. Ah, bueno, las instrucciones. Súper importante. Y por ahí hay una bolsa, ¿no, Ali? Sí. ¡Wow! ¡Qué de cosas hay aquí! Mirad qué bonito es esta pinipón. Mira, tiene en la camiseta una bola de discoteca. Sí. Vamos a ver la carita. A ver, la carita por el otro lado. Yo no he sido. Mirad, chicos. ¡Hala! Bueno, esto le faltan un montón de cosas que tenemos que montar ahora. Pero qué chulada, ¿verdad? Sí. Pues, ¿qué te parece, Alicia, si empezamos pegando las pegatinas? A mí siempre cuando monto algo de pinipón, ya sea el castillo de pinipón, ya sea cualquier casa de pinipón, la escuela, siempre me ha gustado poner antes las pegatinas. Mirad qué armario. Vamos a ponerle las pegatinas a las puertas, ¿vale? Vamos a ir montando lo que es la habitación. Ponemos aquí este armario. Mirad, chicos, que hoy la abuela de discoteca. Uy, mira, cambian de color las luces, Ali. Sí. ¿Y sabes una cosa de esta bola? ¿Cuál? Que además podemos meterla en la piscina con agua. Con agua. Sí, ahora la vamos a poner aquí, ¿vale? Vale. Pues vienen un montón de accesorios. La barbacoa, mira aquí he puesto esta zanahoria, este pescadito y está cocinando un poquito de carne. Oye, ¿dónde está la ping-pong? ¿Está ahí? ¡Ah! Mira a ella que estaba conduciendo. Chicos, me encanta este palo de selfie. ¡Qué chuli para hacerse foto con las amigas!, ¿verdad? Sí. Un selfie. Trae accesorios para el pelo. También venían 2 florecitas, pero os voy a contar dónde las he puesto yo. Esas 2 florecitas, la verde y la rosa, las he puesto ahí porque ese cartoncito, el que está en el baño, se venía hacia adelante. Entonces así ya no se va a mover. Mami, mira lo que hay en el váter. ¡Ah! ¡Un popopón! ¡Un pinipopó! Las literas, mirad qué monas. Y ahora vamos a ver lo que hay en ese armario. Mirad, chicos, hay ropa. Hay ropa y 2 perchas con 2 faldas. Oye, podemos guardar también ahí los bolsos, ¿no? Uno verde y otro moradito. Así. Y cerramos el armario. Y esta guitarra la voy a poner encima del armario. Y a ver qué más tenemos por aquí. Un portátil. Se lo ponemos en la litera. Aquí arribita. Ahí el portátil. Y esto de aquí creo que para poner pues tu teléfono móvil, tu tablet. Creo que es para cargarlo. Sí. Yo creo que lo vamos a poner en esta mesita. Y la comida... Oye, pero deja de hacerte selfies. Es que me encanta. Y como vemos, trae comida, trae unos platitos, trae batidos, botellitas. Oye, apaga la luz, que quiero que se vean las luces de discoteca que trae mi super caravana. Y ya tenemos la caravana totalmente montada, chicos. Mira qué guay. Esta parte de aquí que se convierte en piscina me parece súper chulo, súper buena idea. Y ahora vais a ver qué divertida queda mi piscina con luces. Vamos a poner agua. Ya tenemos el agua y ahora vamos a poner la bola de luces. Ponemos aquí el trampolín.
Y esta piscina ya está lista. ¿Dónde están las pinipón? ¡Hey, chicas! ¡Que va a haber fiestón en mi piscina! Bueno, pues ya están preparadas. Vamos a ver cómo se ve esa luz de la piscina. Pues chicos, espero que os haya encantado la caravana de Pinipón. Si eres fan de las Pinipón, dale like Suscríbete al canal y comparte este vídeo. con todos tus amigos. Y ya sabéis que os queremos un montón. Nos vemos en el próximo vídeo. ¡Chao!